aasta ilusa toreda suure peoga. Nii ka täna. Ehk hakkab lõppema siis neljas klass. Terve pikk aasta on selja taga ja nii nagu mõned lapsed ütlesid matkal, kuidas see on, et juba on pool läbi. Et täitsa kummaline ja nii see elus ongi, et päevad on pikad ja aastad on lühikesed. Ehk nagu ütles Artur Alliksaar, ei ole paremaid aegu kui hetk, milles viibime praegu. Et see hetk, kui me suudame elada hetkes ja nautida seda, et me oleme siin praegu koos, et see jääb meile meelde, siis seda me saame meenutada veel tükk aega. Mul on hea meel, et te olete siin kohal ja ma väga loodan, et te annate andeks meile väiksed apsud. Me oleme küll palju harjutanud, aga nagu te teate, koduste lapsed on rääkinud, enamus sellest, mida nad siin esitavad, on nende enda välja mõeldud. Ja see on kõige vahva. Me alustame hoopiski mitte kooli asjadega, vaid nii-öelda nagu teise kooliga. Ehk me klassis on enamus lapsi sellised, kes peale meie tavalist kooli kevad veel kuskil õppimas. Ja meie pidu alustabki Gloria, kes on väga mitu aastat käinud muusikakoolis õppimas ja ta esitab meile klaveri pala. Ja kas ma sain igast aru, et ema saadab? Viiuli pala ja ema saadab. Vabandust, viiuli pala ja ema saadab klaveri. Palun! Tärnid tulevad siis ka, kui keegi, nii ma seljad
Meie kool on Tallinna Saksa Gümnaasium, mis tähendab seda, et peab iga päev on meil ka saksa keele tunnid. Saksa keeles tuleb ka järgmine laul, nimelt teist aastat järjest meie klassilastes moodustatud ansambel võitis oma vanuserühma Goethe instituudi poolt korraldatud lauluvõistluse, mis on üle-eestiline. Ja nüüd meie klassi ansambel, kapten Ville ja madrused Carmen, Gloria ja Mia esitavad teile saksa laulu. Thank you.
lemmiktund on vahetund ja söögi vahetund. See, millised toidud kellelegi maitsevad ja kuidas need toitudega üldse on, sellest räägib meie järgmine näide, mille esitavad Kärk, Heidinis, Evelin, Anna, Iisis, Katriin, Maria, Ville ja Leo. Yeah.
tundsin väga häid lõhnu. Sa küpsetasid mida? Jah, küpsetasin kohe nii tõrgu. Kui hea, aga midagi oli sest kõik puudu. Aga mis nimelt? Ussid. Ussid. Ussid tõrgud. Teod. Nii palju nüüd siis söögisteks. Eks meil koolis ole vahel sama olukord. Aga peale kooli on meie klassis veel üks tüdruk, kes on nii mitu aastat käinud muusikakoolis. See on Carmen ja tema esitab nüüd klaveri ühe pala. Palun! Ja Elina Muskoisse. Soben tunnistama, et Muskoist on mul
ma ei saa mahtugi aru, kuidas nad neid nippe teevad. Seegikord võeti areenile suur must kast ning saab. Mõtlesin, olen inimene asetatakse kasti ning lõigatakse, kas sellega poleks. Nii oligi. Ning teaduste alustas. Lugupeetud külalised. Täna näitab teile oma imelise oskusi muskunsti Eduard Lööbler ning ta palub siia lavale naise, kes hilines meie etenduse nimelt selle, kes istub 18.13. kohal. Issake, võpatasin, see on ju mina! Aga noh, mis seal ikka, võibolla saagi lähemalt vaadata saada, kuidas see ritmel käib. Läksin lavale. Laval seoti mul käed ja jah kinni ja põin operatsiooni. Kuna mul hakkas natuke kõhe, ütlesin, vabandage, ma kardan kõhu pealt kõdi. Rahvas oli naeruga, et ta ei juba nõrgemas. Nüüd siis alus trummipuri ning muskunstnik teritas saagi. Seejärel nägi ma külas mu olapiha eraldus mu ülapihas ning seejärel lõikas muskunstnik välisõlata kätega ja kõhu osas nii 10 cm viil ja piskas selle prahikorvi. Kui mu kehasad olid jälle kokku pandud ja ma püstitavasin, vaatasin, kõik on ju vana veisima. Ja siis alustas teadustajal. Lugupeetud külalised. Nüüd te saate oma silmaga veenduda, et etendusele hiline ja 10 cm lähen. Lollitan me jala silma peter ja läksin oma kohale. Järgmise päeval kodus ma nii naljaveuks mõõtsin oma pikkust. Jah, kõik klappis. Olinki 10 cm lähe, kui selles on küll arvi, see kõlas on kostüüm järelikult, seda ma pea küll ei võtta. Järgmisena tuleb üks esinemine, aga enne seda on meie koolis põhinali. TSG ei tähenda see lühed, mida Tallinna Saksa gümnaasium, vaid Tallinna Spordi gümnaasium. Nimelt, enamus meie klassilastest on väga head sportlased. Kes käib kuskil kergejõustikus, ujumas, judos. Meie klassis on ka väga palju neid, kes käivad tantsimas. Evelin ja Kati esitavad teile oma loomitulise tantsu. Palun! Thank you.
naljaga saab või? Saab. Tõesti, kooli saab vahel naljaga. Ja seda vahel õpetajate arvelt ka. Järgmise näidendi on kokku pannud tüdrukud, kes seda ka esitavad. Siis enda lemmik naljades. Esitavad seda siis Hanna, Katriin ja Annabel. Palun! Karmen, kelle kahe sisi ühe para. Karmen klaveril ja Gloria viiul.